Barangkali di sana. Trép-trép sigoe deuh goe usyik. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kiban Abu. Partai jai that, Orgando. Orgando, Orgando, kiban Abu. That jai partai kah Aceh? Ah, soe po partai teuma jai that Aceh? Hah? Soe po partai nyang ka lahé dum nanggroe Aceh? Hah? Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sabardi. Waalaikumsalam rakan meutuah. Jadi partai nyang ka lahé nanggroe Aceh jai that kah? Soe po partai teuma nyan? Peue na geuyue meupartai dalam agama Islam peue? Hah? Peue na geuyue meupartai dalam agama peue hana? Hah? Hana kan? Meunyoe hana geuyue meupartai dalam agama, berarti soe nyang peugöt partai nyan awak reuloh agama. Peue na jeulaih? Hah? Dalam agama Islam hana geuyue meupartai, hana geuyue meukeulompok-keulompok. Beutôi partai pungo dum. Nyang partai-partai sarong jaroe gaki Jawa nyang ka lahé di nanggroe Aceh, nam boh partai nyan partai sarong jaroe gaki peunjajah banmandum. Nyan kon partai umat Islam, meulainkan partai kaum munafék ngon kaum musyrik nyang ka lahé di nanggroe Aceh. Soe mantong nyang ka jak peujuang partai saat nyoe, soe mantong nyang ka mempertahankan partai, nyan kon umat Islam. Ya, nyan kon umat Islam. Karena dalam agama Islam hana geuyue meupartai. Hana geuyue meupeucah-peucah umat, hana geuyue meupilah-pilah umat Islam. Sedangkan masa Rasulullah geupeusaboh umat. Pakon masa kaplat-kaplat juang partai saat nyoe, hana lé dipike keu agama dan hana lé dipike keu peujuangan Aceh. Nyoe keuh nyoe peureuté lamiet-lamiet haram jadah nyang ka teudong di nanggroe Aceh. Peureuté bui mandum nyan nyang ka lahé di nanggroe Aceh. Ya, mungken ureuëng droeneuh hana neuteupeue. Ya, nyang toh ulama-ulama pusa, ulama-ulama nyang tunduk keu Jawa, ulama-ulama nyang tunduk keu beurhala, ulama-ulama nyang mempertahankan kolonis Belanda. Na neuturi lé ureuëng droeneuh? Nyan bék hana neuturi, bék neujak kawar-kawar dan bék meujak peuto-peuto droeneuh sajan-sajan kaplat-kaplat meuseureuban dum nyang ka lahé di nanggroe Aceh. Nyan peureuté kaplat, peureuté sarong jaroe gaki Jawa, ulama-ulama pusa. Nyan jinoe ka dipeualéh nan ulama pusa, beuralih keu nan Huda. Nyoe keuh peureuté asée-asée Huda nyoe jinoe nyang ka dijak peukong partai. Peue tujuan dipeugöt partai? Tujuan dipeugöt partai untuk dijak peusaboh bansa Aceh dalam bingkai NKRI lom. Nyan beuneupatéh haba lôn. Hana peue tajak meulumpoe lewat partai Aceh Merdeka tajak cok. Bék neujak meulumpoe cot uroe timang. Nyoe peureuté beulaga-beulaga nyang mencalonkan diri keu anggota caleg untuk dijak peusaboh droe, untuk dijak ba lom Aceh, untuk menghapuskan perjuangan Aceh di nanggroe Aceh. Nyang ka geupeujuang lé indatu teuh saat nyoe, detik nyoe, inoe awaknyan hana diboh yuem peujuangan Aceh Merdeka beuh. Nyoe peureuté asée-asée beulaga dum nyang ka lahé di nanggroe Aceh. Nyoe peureuté peulikot peujuangan Aceh banmandum. Kon ureuëng bila agama dan kon ureuëng peujuangkan ateueh neuduek hak droe teuh. Nyoe mandum inoe ka abéh sibuk. Syariat Islam teudong di nanggroe Aceh, tapi syariat Islam lagée haba nyan. ngon syariat jahiliyah hana beda. Nyan syariat Islam i nanggroe Aceh. Inoe na soe pike inoe keu syariat Islam. Bèk an tapeugah inoe jak tuntut Aceh meurdeka hak droe teuh syariat Islam nyang ka lahé i nanggroe Aceh. Na dibimbing, na dijaga, na dipapah, tidak sama sekalipun. Nyoe keunyoe peureuté biek-biek haram jadah nyang ka dijak peuhanco agama Allah di nanggroe Aceh. Neupike peue, ban ka lôn sigoe-goe muncul lagèe nyoe, lôn peue ka tuwoe keu peujuangan Aceh? Hana peureunah tuwoe. Hana peureunah tuwoe lam tuboh, dalam até lôn nyoe keu bansa ku. Gohlom peureunah tuwoe syedara meutuwah. Beurangkaban jeuet awaknyan dijak peulaku, nyang namun beuneuteupeue tujuan peureuté asèe-asèe haram jadah nyang jak peujuang partai keuneuk jak ba Aceh dalam bingkai NKRI beuh. Contoh lôn peugah, meunyoe memang awaknyan dikeuneuk peujuang Aceh meurdeka, dikeuneuk tuntut hak neuduek Aceh meurdeka, maka hana diboh seujarah. Contoh rumoh geudong. Rumoh geudong nyang ka dihapuskan inoe lé peureuté beulaga-beulaga haram jadah na dipeutanggong jaweueb. Nyan seujarah nyang paleng maklumat, nyang paleng akurat di nanggroe Aceh. Ban peumbantaian di rumoh geudong, nyan contoh neukalon. Meunyoe memang awaknyan na até, na itikeuet, meunyoe memang awaknyan umat Islam deungon kareuna Allah, maka dijaga peujuangan Aceh meurdeka. Kareuna tujuan peujuangan Aceh meurdeka nyoe nyang geupeujak lé Teungku Hasan Muhammad di Tiro, Allah Muhammad, agama Muhammad, dan meunegakkan syariat Islam nyang kafah. Takeuneuk peudong agama, huköm Po teu Allah di nanggroe Aceh. Nyoe keunyoe tujuan Teungku Hasan Muhammad di Tiro, maka pakon bansa Aceh geuyue tuntut hak droe. Tapi peureuté haram jadah, ié boh sinoe geutanyoe dum hana dipeutanggong jaweueb lam pap ma di. Peureuté aneuëk bajeueng dum nyang ka lahé di nanggroe Aceh, nyang ka dijak peulikot peujuangan Aceh. Peureuté ié boh sinoe geutanyoe meujampu deungon ié boh bui nyang ka dijak peulikot peujuangan Aceh indatu geutanyoe, nyang hana dihargai dan hana diboh yuem nyawöng bansa Aceh lôn. Nyang ka seukian ploh ribée droe jiwa bansa Aceh dan wanita-wanita Aceh yang telah diperkosa, bahkan ulama-ulama Aceh yang telah dibantai, dibunuh. Adakah mereka yang bertanggung jawab? Tidak sama sekalipun. Mereka hanya berkoar-koar, membela partai dan memperjuangkan pukoma di. Nyoe keuh peureuté aneuëk bajeueng dum nyang ka lahé di nanggroe Aceh. Agama Allah reuloh laju. Sireuban ubé béré sapo. Inoe rata-rata ulama haram jadah hana lé dipike keu agama Islam. Hana lé dipike keu akidah keislaman di nanggroe Aceh. Rata-rata peureuté biek ié boh bui nyan dum. Hah? Peureuté jak bila keu pruet droe dikeuneuk jak peukaya droe di tujoh boh keuturonan lé peureuté aneuëk-aneuëk bajeueng dum nyang ka dijak peujuang partai. Na jeulaih? Hah? Aku diam bukan saja aku takut. Kon kheueh lôn hana beurita, hana informasi bak lôn, leungkap informasi segala macam bak lôn dumpeue na. Nyoe keunyoe aneuëk-aneuëk bajeueng nyoe dum nyang ka lahé nanggroe Aceh. Peureuté aneuëk bajeueng dum. Hah? Sireuban ubé béré sapo dipakai, agama Allah hana dipike. Nyan peureuté ié boh neuraka dum, ié boh haram jadah, ié boh bui. Kon ié boh manusia dan kon ié boh umat Islam. Andai saja awaknyan ié boh umat Islam, hana dipeupisah umat Islam di nanggroe Aceh. Maka jih peureuté ié boh Fir'aun nyang ka lahé di nanggroe Aceh. Dijak peupilah-pilah umat, dijak peuduek dinoe pukoma, dijak peukong partai inoe. Rata-rata inoe peureuté ié boh banèe nyan mandum-mandum inoe dijak peujuang partai. Huköm hana lé dipike, syariat Islam hana lé dimeujaga, akidah keislaman hanco, generasi Aceh rusak. Contoh bak media sosial neukalon bak TikTok. Sineuk gif sigoe ramah mong. Ka modern inoe PK-PK bermacam-macam, nyan ban syariat Islam nyang ka beurlaku di nanggroe Aceh. Na pernah ditegakkan lé awaknyan? Awaknyan awak peubloe agama. Kulha keu bu, kulhu keu beulanja. Peureuté seumbayang watée cret, meuratéb watée geumpa. Nyoe keuh peureuté baneng-baneng meuseureuban dum inong ka lahé. Nyan neupike lé ureuëng droe neupeue baneng-baneng nyang meuseureuban nyan peue umat Islam peue? Hah? Neupike lé ureuëng droe neupeue baneng-baneng nyang peujuang partai nyan peue ureuëng peukong agama Allah peue? Neupike lé ureuëng droe neupeureuté baneng-baneng nyang peujuang partai nyan peue? Hah? Awak bila hak droe? Hana sama sekalipun. Maka jih watée Abu Syik peugah, neudeungoe. Kon keu lôn nyang lôn peugah nyoe, keu ureuëng droe seusunggoh jih. Nyang ka lheueh rasakan, nyang ka lheueh nikmati di nanggroe Aceh, nyang ka lheueh dikuras harta teuh. Na soe peuduli inoe harta Aceh? Agama Islam hana soe peuduli. Kiban cara inoe awaknyan keuneuk jak tuntut Aceh meurdeka? Hah? Hai. Hana peue dijak meulumpoe lé peureuté keuleudée-keuleudée nyan dum. Nyoe peureuté keuleudée-keuleudée peusapat harta bak masyarakat Aceh. Nyoe peureté keuleudée-keuleudée nyang peureulée sanjungan dan peureulée kuasa nibak rakyat Aceh dan peureulée beudihargai. Nyoe keunyoe nyang ka lahé di nanggroe Aceh, agama reuloh laju, huköm rusak laju. Huköm nyang beulaku ateueh fakir miskin, ateueh rakyat jeulata di saat na inong-inong peujabat maupun aneuëk-aneuëk peujabat nyang peugöt-peugöt ma dih hana soe cegah. Han dijeuet. Nyan, kareuna pakon? Kareuna aneuëk peujabat. Nyoe keuh peureté ié boh baneng dum nyang ka lahé nanggroe Aceh. Sama keudeh nyang binatang nyan, mandum han jeuet tapakée, padum boh partai. Hana hak awaknyan dijak tuntut. Hana dalam garéh internasional awaknyan. Hah? Hana. Terkecuali partai pengkhianat Aceh, partai PA. PA sagai nyang na. Nyang na dalam buku internasional, partai PA. PA nyang seusunggoh jih nyang beurhak beukoar-koar. Tapi, PA hana salah. Cuma nyang peutimang PA lagée haram jadah dum. Nyang peutimang PA meuharam jadah dum. Pakon hai tuntut hak droe peureté PA-PA lhée nyan dum. Peue jipeugöt ma dih. Hah? Inoe ka dibiarkan inoe dibuka cabang partai. Nyoe keunyoe partai dipeudong untuk adu domba bansa Aceh. Seumaken lahé ramé partai di nanggroe Aceh, seumaken bansa Aceh dimeupake sabe keudroe-droe dan dimeukab sabe keudroe-droe. Henry Anwar, Daulah Islamiyah, Bakiah Abusyik, the best. The best, Daulah Khilafah, the best. Nyan keunyan nyang umat Islam. Ha, teuh nama nyang salah icang saja meunyoe Daulah Khilafah. Keunyoe Teungku Heri, Teungku Henry, Henry Anwar. Jelas rakan meutuwah. Tanyoe cit awak Daulah Khilafah, bah pih tudoh tanyoe ISIS hana peue-peue. Ka tudoh laju lam pap ma keuh. Teungoh ék kée cit ISIS sinoe. Peue lom teuma. Bak soe ka keuneuk peugah kée ISIS? Cit ISIS lôn sinoe. Hah? ISIS nyan kon awak kafé. ISIS nyan kon bayaran kafé. Bék salah-salah han treuk. Bék kan ya ha-ha laju ISIS nyan bayaran Israel, bayaran kafé, bayaran nyoe, bayaran pukon ma ka awak kah. Ka peugah ISIS bayaran Israel. Meunyoe teumé ISIS sinoe lam pap ma keuh na lambang Daulah Khilafah mantong nyang kalam Allah meunyoe teumé 15 thon teuh. Apalagi teumé bukti teumé meunyoe memang geutanyoe sidroe ISIS. Hah? Teumé duek ideh hukuman maté salah-salah. Bék geujak peugah pukoe-pukoe ma geu ISIS. Hidup PA, hidup PA, PA kali nyoe meunang, peumeunang PA kali nyoe, jak pap ma i partai laén, nyang limong boh partai tu jak pap ma i keudeh. Hana hak awaknyan. PA peumeunang kali nyoe. Ilôn barokon kuhina PA, kucaci maki awak PA barokon. Kusindir, kukheun barangkapeue keu awak PA barokon. Ternyata PA yang berhak berkuasa. PA yang berhak memperjuangkan Aceh merdeka. Bah pih sebagian PA meuharam jadah buet. Bah, nyang namun meuneuteupeue beunang sadari lé ureuëng droeneuh. Dalam buku internasional, damé MOU Helsinki MOU nyan beuneuteupeu lé ureuëng droeneuh. Awak PA nyang beurhak beukuasa, tapi asée-asée PA lagée bui dum. PA hana salah, cuma nyang salah ureuëng nyang peutimang PA sagai. Kamoe. Hah? Barokon lôn awak hina PA. Barokon lôn awak kheun keu awak PA nyoe peue kon? Mengaku lôn, kon hana lôn mengaku, lôn mengaku. Tapi setelah lôn prediksi banmandum, hah? Setelah lôn prediksi banmandum, ternyata kon PA nyang salah, cuma nyang peutimang PA meuharam jadah. Na jeulaih? Kiban Teungku meutuwah. Nyoe hana jeulaih jak piléh beubula-bula, sipak bula-bula tum keudeh. Nyoe hana meuteumé jak peutimang peureuté partai-partai haram jadah dum di nanggroe Aceh nyang peureuté bui suwot mandum. Adak dipakék sireuban dilapék-lapék ulée tujoh lapéh, lapan lapéh jeuet hana peue neujak harab nyan ureuëng bila agama. Kon awak bila agama, awak ôk ma awak droeneuh nyan. Awak peubloe agama nyang ka lahé nanggroe Aceh. Reudok keu tungkat, kilat keu suwa, nyan buet peureuté haram jadah peutimang-peutimang partai. Beuh, beuh, nyan reudok ipeugöt keu tungkat, kilat ipeugöt keu suwa. Beuh, hadis dipeugöt keu ayat, kiblat keudeh ka u Jawa awaknyan. Hana lé u Ka'bah. Ka u Jawa awaknyan kami kiblat awaknyan. Nyoe keuh peureuté baneng-baneng, kulha keu bu, kulhu keu beulanja. Pap ma peureuté tukang tipée umat Islam deungon lewat agama nyoe keuh peureuté baneng-baneng nyoe dum. Baneng-baneng nyang peujuang partai nyan, nyan na peubrok gob, na nyang peugah lom, kamoe tujuan kamoe, tujuan teungku-teungku nyoe untuk jak peugöt partai, untuk meusejahterakan damai. Peue geupeugah pukoma geuh? Peue geupeugah pukoma geuh? Óh lheueh nyan lom geupeugah, ha, tujuan kamoe meupeugöt partai nyoe kon untuk mencalonkan diri keu wali negara, keu gubernur, keu bupati. Nyang peugöt partai pukoma ulama. Nyang mencalonkan diri aneuk murit ulama. Na munafék dum manusia di nanggroe Aceh. Cukôp jai ka manusia munafék ka lahé nanggroe Aceh. Bék neupike lé ureuëng droeneuh jihad mantong u Palestin kot. Jihad di nanggroe Aceh ideh ladang jihad. Nyan di nanggroe Aceh ladang jihad ka teupeutôi jih nyan. Na neuteupeue, meunyoe neucok lam huköm agama Islam deungon kareuna Allah, ladang jihad di nanggroe Aceh. Leubeh paléh ureuëng Aceh keutimbang kafé Israel di nanggroe Aceh. Israel hana ipoh bansa, Israel hana dikhianat bansa dih. Tapi Aceh, bansa Aceh seubahagian ié boh seurapah, seurapah nyan dikhianat bansa, dipoh bansa, dipeumalée bansa, dipeumalée marwah bansa Aceh. Soe paléh? Ha? Paléh Israel peue paléh ureuëng Aceh? Cit tanyong dia. Bék gadôh peugah haba bangai. Bék gadôh meujihad jak u Palestin kon. Ladang jihad ideh nanggroe Aceh. Kaum munafék, kaum musyrik dum jai that ka lahé nanggroe Aceh. Bék hana lôn peugah. Bék neupike peue. Buka rahasia mamandum peureté antek-antek beulaga haram jadah nyan dum. Bék dipap mai saboh sagoe. Ka jeuet nyoe meunan beuh. Ilôn hana peureulée lôn that panyang mukadimah, hana peureulée lôn pih lôn jak peugah haba panyang-panyang that bak Facebook. Ha, peureulée nonton video lôn, tamong bak TikTok idih. Teurimong gaséh bri that-that syedara lôn. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.